Pamiarsa, kantos mangkin durung wénten kabupatén kota ring Bali sané meweh ka zona hijau COVID-19. Anut ring data evaluasi kantos tanggal 5 Désémber, kauningin samian kabupatén kota ring Bali wantah ngranjing zona kuning utawi kabaos risiko penyebaran rendah. Tambis tigang bulan Bali sampun mungguh ring zona kuning. Cutetnyané sampun 11 wuku samian kabupatén kota ngranjing ring risiko rendah penyebaran COVID-19. Kabupatén kota inucap luiré Jembrana, Tabanan, Badung, Gianyar, Bangli, Klungkung, Karangasem, Buleleng, miwah Denpasar. Asapunika taler ring nasional, zona hijau sayan maweweh. Saking kawéntenan 58 kabupatén kota nénten nguningayang pawewehan kasus COVID-19 utawi 11,28% saking 514 kabupatén kota ring Indonesia. Tur malih samah 56 kabupatén kota ngranjing zona kuning. Anut ring asesmen pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat, Bali kantun ngamargiang PPKM level kalih kantos tanggal 13 Désémber warsa 2021. Data Satgas Penanganan COVID-19 Bali nguningayang akéh penedunan kasus ring galah ungkuran kantos 83 diri, utawi rata-rata kasus harianipun 11,85 kasus. Kauningin taler pawewehan pasién kénak sayan nincap, yéning saihang ring wukuné lintang, inggih punika kantos timan diri. Ring awuku ungkuran nincap 59 diri pasién kénak, utawi rata-rata harian 8,42 kasus. Raris ring kawéntenan pasién padem, ring galah ungkuran kauningin wénten petang diri. Dadosnyané wilangan kumulatifipun 4048 kasus. Indik kasus aktif ring periode inucap ngrered saking 168 dados 164 kasus. Wénten panedunan petang kasus ring wuku ungkuran, antuk rata-rata tedun 0,57 kasus rahina. Diah Dewi, Bali Post.